bhí si mar an chéad bhean mar uachtarrán chun na Ghaeilge nar a tabhach í an sin in 1985 ní amháin sin, bhí si mar an dara duine ba óige leis an ifig sin a ghlacha. Bhí buinte í comáile gach feachtas a rid an conra le linn na tréimhse sin, go háirithe feachtas na telefíse Gaeilge san na 1960í, nuair nach raibh ach gá fan gcéad de telefís na linne trí bhean na Gaeilge. So ag an am seo, ní raibh si ach 23 bliain d'aois agus dhiúltaigh si an ceadún is telefíse a cheannacht ag an am. Chiail si nach raibh siad ag freastal Winte de Gaeltachta nó na Gaeltachta, agus dá bhór dhiúltaigh si ceadún is telefíse cheannacht. Cha si seachtain na brisún bhain seo an sin in 1967 mar gheall a seasamh san telefís na Gaeilge. Agus mar sóldún seolach telefís na Gaeilge nó TG cethar inis oiche hána 1996 agus is iarmhairt dhíreach é an gasca sin obair na mrá seo